Sôn am swyddi. Rôl Cynorthwyydd Anifeiliaid. Gall cynorthwywyr anifeiliaid weithio gyda phob math o anifeiliaid. Yn y fideo hwn, rydym yn dangos rhywun sy'n gweithio gyda cheffylau. Dyma Nia Williams, am ein gynorthwyydd anifeiliaid. Mae Nia'n gweithio yng nghanolfan farchogaeth Ponderosa, sy'n ysgol farchogaeth, yn iard lifrau ac yn ganolfan arddangos. Mae'n mynd i ddangos ambell beth i chi mae'n gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith, felly bant ar cart. Mae Nia'n llenwi rhwydi gwair yn llawn gwair ac yn ei clymu yn y stablau yn barod i'r ceffylau i bwyta. Rhaid iddi hefyd lenwi bwcedi'r ceffylau gyda dŵr ffres. Bydd y ceffyla'n sychedig a bydd angen dŵr glân arnynt i'w yfed. Mae'n bwysig gwybod pa fwyd yma pob un o'r ceffylau yn ei fwyta a faint y fwyd sydd ei angen. Rhaid i ni afesur a pharatoi porthiant ar gyfer bob ceffyl gan ddefnyddio sgwp. Mae cyfarwyddiadau ar bwrdd gwyn yn dweud wrthi faint o fwyd sydd ei angen ar bob ceffyl. Mae'n amser brwsio'r iard. Mae'n hanfodol cadw'r stablau'n lan ac yn daclus, y tu mewn a'r tu allan, gan gynnwys plygu'r rygiau'n barod i'w defnyddio tro nesaf. Mwyn diogelu'ch pen wrth drin y ceffylau, mae'n bwysig gwisgo het farchogaeth. Mae'n hanfodol gwisgo un i gadw'n ddiogel. Rhaid i ni roi coler pen ar y ceffyl i'w arwain allan o'r stabl. Mae trin y ceffylau hefyd yn rhan fawr o waith Nia. Mae hyn yn cynnwys cribo mwng a chynffon y ceffyl, brwsio ei gorff a'i goesa a chrafu'r carnau mwyn cael gwarad ar unrhyw faw neu gerig. Mae'n bwysig cadw'r ceffylau yn lan ac yn gyfforddus fel eu bod nhw'n hapus ac yn teimlo eu bod yn derbyn gofal. Mae Nia'n harneisio'r ceffyl. Mae'n rhoi'r ffrwyn a'r cyfrwy ar y ceffyl yn barod i'w farchogaeth. Unwaith iddi orffan ei farchogaeth, rhaid tynnu'r harnesiau. Mae Nia'n gosod ryg ar y ceffyl a'i droi allan i'r cae. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu trin anifeiliaid yn dyner ac yn gadarn a sgwrsio a gwrando ar bobl. Mae angen i chi hefyd fod yn heini ac yn actif, cyfeillgar, pwyllog ac amyneddgar. Mae Nia'n mwynhau ei swydd am ein bod hi'n hoffi gweithio gyda cheffylau, defnyddio ei dwylo a chwrdd a sgwrsio gyda phobl newydd bob dydd. Os hoffwch chi drafod eich opsiynau neu ddysgu mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 128 4844 neu ar y we drwy ein gwefan gyrfacymru.llw.cymru. E-bostiwch ni ar post@gyrfacymru.llw.cymru. Dewch o hyd i ni ar y cyfryngau cymdeithasol, ar Instagram, Twitter, YouTube, Facebook a LinkedIn. Noddir gan Lywodraeth Cymru.